Wanchumo tegarari no murigereria bugata senegia Kisi FM Digital ne redia Kisi FM 94.1 twakwariganirie mambia rera somoro buri bwibisyo byenka ojogo gochereye masa ya mukuru wa segeti ye kanisa ya Kiabira ya mutemo mwamu etoko yerokatie mae asengencho yogo sangereria kugocha kobeka keramaki kanisa ye twakwariganirie seleso ni mwanchumo tegarari aseturabe na beri baito bere radio Pastor Peter Omani na Rogers Nyaneti litkolia rero boigo ntotware panel y'abalisia n'abashiriki be kanisa ya mutemo mwamu na Kiabira asoko bwaterana mwanchomo tegerera igendera gutegerera Kisi FM na boigo nabo guturikira ujumbe yao asichina bachetu che message 0791088922 kurwaje studio tokunganisho nere mekenye bobara bako bwaterana na Ronald Mayaka. Tunashukuru sana kwa kazi ambayo mnafanya. Ase timu erase ground mbye mona sengencho ko bwaterana okuya nabo chako murobori obwebisyo byenka abagani nabange baliganirie gocha kanisa eritkolia rero nko baboria andonsi asemore onyo mogenderete ko tegerere bira asengencho ntubaganyete mono aso gotosare chinga kintagete ngireri bageri elinde tobeto gocha lesson ya mase yemo kurende ntarachi go introduce lesson to beta to kwegera lesson ya eta mana ko panel ya itobo siga igari baga ntageto Mulisia Jared aichato sabere aliganyo motegereri naba bali baligeretie n'abashiriki bonsi aseritkolia rero atosabere tumana gochaka Mulisi karibu. Simama tu hapa kwa kamera. Mbia mona sing bibageri mwensi abamotori bweteri eriogeri abamora chinka amora se chinchira twabaliganiri no tusabe twawakire mbia mono monene ayore igoro mono mbia mona senchiri bageri gwatoira asemambie yaiga ekero turachiko igulingana liao wetera sereseni okwana mona intwe otworokere tumanye kiro gwanje kwao kubwa sonsi otwaligania sencho kuirana kwa elia kabere no twaligania chinkoro chaito ine tokobwenerae twasabire tugenete no toigwe na wakoronsi no twakoboria seretaria Yesu mutori. Biamono sana Mulisia Jared Omweri noyo mabwa balisia be kaniseye ya Kiabira SDA Church ninchiko koletere panel ya itomwa nchumo tegereri no murigereria abaligerete gwetera Kisi FM live page nabo igona se YouTube channel ya ito nabo igase YouTube channel ya ito nabagase YouTube channel ito mwanchumo tegereri Kisi FM Digital elinde tobeta kogenderera sobwamo tarache kolete lesson ye wiki ya eta tigamba introduce aba ribaito be lesson ye litkolia rero ndobwate Elder Enoch Okonu kurwe kanisa ya mutemo mwamu gere Sabbath school ya Kiabira nabago bakwani abanjo monene nabakwani bwakire bya yamono karibarese ndobwate Mr. Paulo Misati garo moteri bwe kanisa ya Kiabira minto aseretaria Yesu bwakire bya wakire bya bari baserese bya mono ndobwate Elder Jared Omweri yoto sabera Kira abakwani mbia mole bya tore twensi Musa Taraika na sijui kama atakuwa katika hii panel. We have Elder Lucas Omaya banjwa abakwani na bategereria abamutegerete mbia mole mwensi bya tore sana. And that is my father, if you must know. Ntobwate of course abeli baito korwa studio Deacon Nyaneti Rogers. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Pastor Peter Omani mwenyewe. Biamole abategereri. Biamono. Biamono sana. Mwanchu motegereri ya the biblical worldview. Oko se munense kuligereria buku ekara twarenge kuligereria mangana yonse goturumbuka erigyo yarenge lesson ya 12 kera tugendete kuligereria goseto gochigokore lesson ya rero lesson ya kwote yenda rero togochigoyekora
egokwanera igoro yogokwa amakweli no gosemeria kwa obugima bore bosio gose kwa matukare bosio gosemeria konkoro ngochikorra tore e climax kiaye ngaike gochigoikera tukarawane gitabu gia abatesaloniki entangani isano 23 isano 23 na kitwara yetu na kirokyo na kero twarenge kurigereria igo tukarora na sense ye kierokereria itonkereki tukaragero Kristo na sokoragero ku Kristo tukarigereria mugano Yesu kurwase gatabu kia Luka 2:5 na abibere kiarenge gukwana na Yesu. Jesus grew in wisdom, in stature and in favor with God and all the people. Abu tukarigereria na kiyesare kiorokereria ito ntubuna mwanya bantu tukarana Yesu agakina mwana Yesu agakina ase chinsemo inye agakina mentally kebongo agakina physically kemobere agakina spiritually rendo gukina kemoika agakina socially yani akarosio bwa matobuya asere na mwanya bantu bande tukarora eke na kikere kiorokererio na mwanya bantu nere na bwenerete gukina kumubwekana kwegyo mubwekano Yesu ekeranya saa tongete mwanya bantu gachete bakabeka namo bagatebana tika tonge mwanya bantu asomubwekano itobweka omonyene lakini ebibe bigacha bigasalia omubwekano oyo ito the image that was created at Eden egasira sengencho yebibe bono nyasaye ngo turangeria kare toegyo omubwekano Yesu elinde toiranie image eli twabete togosiria ali Eden tukarigereria ensementangani ya taking care of the body ekaratoga na Jesus grew physically upright na intunto bwanrata gokoraki kurende mibere yaito the body gegukwanira omubere tukarana nto bwanrata tigosiereria mibere yaito neganga ya Nyasaye na mwanya bantu atongete take care of his or her body minto tukarana nto bwanrata tekara kwarwarire kwa genda nyagetari togatana na Nyasaye naro kwanyora gwakiru neri otari abeiro kogoro kwalitiga kwali chwara igo igere ganga ya Nyasaye urendo mubero yu agakorete ki akoete in all aspects kero kwarwarire kwanyora medical attention ndire nende twaligerete lesson yarenge kwandire igoro yogo timoka rest tukarana Nyasaye na babengete enchera mwanya bantago timoka to recreate him or herself yani umubero timoka elinde bimo na ende bie bomba boyia okwachinguru cyogo chaka emirimo na ende litukolia kabere that is taking care of the body. Taking care of the mind tokarana Nyasaye ngo torangeria kare that we guard up the loins of our minds torengi tokobeka sama ongaito gwetera gotegerera wetera gosoma ebintu ebina ibigo chebichoria maongaito at the end of the day ebintu ebitogo feed our brain becomes our character so we should mind ebintu togo beka sama ongaito and that is taking care of the mental aspect korana Nyasaye gosomwano Nyasaye yore Yesu na kinete physically, mentally, socially and spiritually. That is the mind part itokoroka mentally. Tokara Jesus grew spiritually. Akamobwekana yani akamobwenera ngo akamobwenera tato yoyo ligoro. Ayina mangana spiritual. Nyasaye na bwateganga mwanya bantu tokine totwaro bwa matobo tingunere. Torosie obwamate bwake moika na bobo tokoroka spiritual. And in that aspect tokarana ntobwana rete ko mwaliga ni moikomo chenu na kubwatana nere asogoikerania esabari ye gose obwamate bwito na Nyasaye bwake moika tokarana mulimo bwo moikomo chenu no gotoichorire obwanchani bwa Nyasaye masetore gotoraga gochia se Kristo gotoragere ebibe byeito gotwachinguru cyo kwana Injili na gotoenekerie kene gionsi igo mwanya bantu we have been called elinde togenderere gokina ase chinchire chichionsi enchira yende tokarana ntogwenerete gokina socially tokarana bakristo barero eba gokina chinchire china ba aganetiboria kine kemoika aganetia kine mento ogende skuru aganetia kine chinchira chinde chionsi lakini socially you are a misfit. It does not please God if you are a social misfit. Rarana agari kenyoro gwatwariro bwa matomuya obuya asengenjo koetera samariko twatebi gunya Yesu gakinete akamogoki mwanya bantu na komogoki Nyasaye komogoki mwanya bantu no kwene kina socially you are fit yani ngo twaroro bwa matobuya na bantu bande igo tukara election ye wiki yaete ya turangere tina tukina se chinseme chichonsi tukine ke mobere tukine ke moika
tumugwenere Nyasaye naende tumugwenere mwanya bantu wanchu motegereri tugakora tugotebana binte ebi gose gokinoko ngori goikera kerengo gete na bono nche chisemiechi na chinyorire na ike iro mwerio na bono ncha sema ngana gokina kemoika aiga na akinire na ike iro mwerio oise korengereria nonye muntu tayora or in a position to say I am now fit for heaven. Kira ritu ko togendete gukwire bibite kira ritu ko togendete go strive for perfection. Ban pastor iga nere gagendete ko kina ni nebibe biaye elinde aikere perfection. So it is a continuous journey. Chinse meji chionsi togendete go chikirania kira ritu ko igo go koma hakuna kukoma katika hilo. Litukulia lero mwancho motegereri ntubwate elesoni yo mwerio ekare gokwanera igoro ya the judgment process, yani omweri bwekina the judgment process tobere toko kwanera igoro baada ya makweli ngai mwanya bantago chia tokarana baada ya makweli omuntu gakorara aganyeri tukolio kobokigwa litukoliririo kobokigwa it's either obokigwa chia same ogotolika gwa kare na kare gosaso gosira gwa kare na kare elesoni yabereke gotwegeri na ekina ndero kunacha tulikonacha itukolinde eliore moyo na lyubwateri baga lyokonacha ekina bona litukulia lero ngo climax story lesson togoteba iga ekere kineke twake na chire twakule ekera bono mwanya bantu ararira sembera yesaira nilyo boruti bwaye ekineke ndige gochaka konachwa ngogo kenacha na kiago kenacha mbarabi bakogambigwa and that whole process tumane gokorera lesson aroro lituko lya lero in a very special way mwancho motegereri no murigereria twakwariganirie lindo bwaterana na ntukorega kiabere kare tugokore lesson in a very special way. We promise you ne team to bwatega igabosio ne chigo gotumia chinga kichinke mono asogokora ntera mangana renga lesson nabakunyara gotuma liswali lyao gotera search platform cha Kiss FM SMS number gere 0791 088 922 nabagotegera online as www.kissfm.co.ke mekanya bwo barambia mona sengenje ko gendera gotobwatania bona libageli tigamwe pastor na Rogers bataretere bicha eli tukulia lera sobwango because we don't have time to wete na to introduce ebicha baada ye bicha our panelists bakwane gente kemo elinde tobana ko genda se ase maganande a news ndoje daga katobwate gaiga we have about 10 minutes, in fact if not less than. Kindly pastor karibu chui biamono lena as introduction ye quality as a lesson ye jumeye the judging process umurobelio wekina igere yako myaka 3 sorry ntubwate lesson ndi tigarete next week ntubwate lesson ya kwera this time round ntubwate 14 lessons the judging process ntubwate ebicha yarenga se lesson yebu bali mubwate lesson ige bwate ebindange bibere bitatoiga bikorera kanororo ntubwate the background koranga it's the tablet maliko maganari ya machika ali musayetwe akorokia machiko ikomenya sae alkinsa moibere and then in the foreground kurumutwa ndobwate eratiri it's a weighing scale eratiri koranga balanced so nabokoranga ne context yekina botambe ndumate nga outcomes chekina nogo toleka gose okoragerirwa salvation or condemnation. So iso kabanga weighing machine eratiri ye newe to the other side or against you again mitenga kwaragerirwe na inde kineke botambe na marika korokia kineke Nyasaye gorokia kia borongo na twasometa lesson no borongo bo igabo cha gwetera ase obuya bwaye. So there is law because Nyasaye na lichiko Nyasaye lichike libona likorokia ngoburongo bwa Nyasaye mbubwate amachika nebirenga bya ekorengana bina bikoretwa ase amariko. So briefly ekina rekoranja ase lesson ase bicha na kwebwatania na mangana atwata banga the judging process ekina no muroberi wekina biamon Rogers tujukuligiro libuniki nage kogenda
ti process igigwita gusoma roberi gigwita erindike mana kwera bono nkoborinde yo minto Morisia Enoch oto tangana so gusaba kideka chinke Gatusabe sao mwancho yorigo wanjite guringana liao nende katuraji kuligwa twakwarigania utorokererie indo wanja kwa okoreke twagusabira serie tari ya Yesu Kristo muturi itu amen. Buna rena tieka goteba kuru mwino ntore no Morisia Lucas erijike gusiro rindi amba chake Morisia Lucas nandi nacha namanyanga nabuo bari baire terena biyama no Morisia twacha no Morayo Saba School yo minto Paul ama no Morisia Enoch no Morisia Jared na Rogers ama na inche na Rena ne banta bange baikire tubaretere lesson aso bwengeri ogwikiye yigo se chumeye bona Rena atikire goteba kurigeri tore umurobiri bwekina ekero monto ekiagere lesson yengi matokurigeri se kwate Rena gekare goteba ngaki umuntu usongo semeriki kure after makweli monto okure etwanyorire kero monto akure gakukupi obere mbera paka yesairane Yesu koirana ngaki bono gegocha koba otera kuri tukoratera nga ekinagia cha ngontuke kurira gotera omwerio tumanya ngekinagia cha kire gosege gochikoba nanjerena nanyoreta mangana manene sana konye ntamanyiti konye meipingo tumeka ntari komanya bono ekina ngaki kegenderete nkero ngegocha koba ngaki gocha koba nanyuma abantu ko babukira imbara bagocha kubuka nekero babukira imbara bakogenda na Nyasaye abandi kai bagutigara maite nenje naje tekonyora mangana yugo kumigesto na kosekana Rogers yegali megoja nga Rogers yorore tubase gocha gutigara ngai bagutigara nembera ime bagutigara saitani ngai arabe kerekyo ntwe bari torabe na Yesu toragende ngai torabe afterwards ngikerabe no moeli pi ngikegocha koba abuno tukurigereria bono ngurigereria tuli bitambukiro bitatu ase chumeye ekemo ogekoro kwanga pre-adventist churchment nekina kelia gegotanganira ogocha kwa Yesu ekina kelia gegochaka Yesu atarakoraki ataraja na Yesu gaachire nkereki gekoba kelikia millennia keli after Yesu achire airira abachenu baguchikomenya nere nkereki nganario tuguchigochaka bono kurigereria bina tugosomeria tarena muranjinga twarigereria bibya byonse yaya bono nkiguchikoba nturigereria turange bintu bitano asekyo no mweri pi nekina keli bono ekene mweri nyuma ye myaka elifu yamo yaerire abanyaboronge baguchikwira na Yesu Kristo asensenga kibakura na Yerusalemu enya nabali abande batigarite kina kitochikuriye ndoche Rogers rero ase echumeye rena timenye tigo sikida kanchiro kidega chinkelinde turakwana kengana kamongere kidega sana Rogers here we are ombo twaroriro umuntu okure umuntu bono okure mbera yasiekirwe bono Yesu oyo Yesu iranire Yesu gaachire amangana ari kirese kwaganda ebiri bono ntetugwana ali amarito nchekonyanga gitenga Yesu gagocha Rogers gocha guikara tukwananie no enkanisa turagenda tutere tumane guchaka bono Rogers twanga supreme ekara achire ngaki agocha Yesu nache na rekor ku second advent oliko sire Rogers utarasoma Morisi Morayone Paul nsomera kifungo keli ndiro chasi achakero bakorinto ya kabere isano ikomi kene kifungo yete kene gutora ase chume ndiro cha sorry no mayo chakero na kineto gwenera tentu twensi koro kiwaso bosio bwekirgo gekina ya Kristo irio kero monto anyore korengana buna ogokora kwaye umubere onye birebiya osebube Roger somange gesonga nakara kubeka kerenchira getere a bit unique egesongo as 2 Corinthians 5 verse 10 New International Version negotabanga for we must all appear before the judgment seat of Christ so that each of us may receive what is due as done while in the body whether good or bad ngatwesi ntochego ikaransa ase kerogo Kenya saya yekina elindekero montaru umubaro kibi are gokora aso umubira aso ubugimobo nyuma yaye tumane ko genda iguru aitaki aringe kiye gosekere ngaki gerekebe Rogers Yesu yo chire bono bune bibiri otanga keri liso ndi morore ochire
eyu Revelation chapter 1 verse 7 atabanga digireria gochana marana kireri so nali morore na bali ba moitete na barabumba morore bengereria singing chogo chakwaye yes atara chuntu bote pre-advent judgment ekina gekale gokora kaigoro ekero twale koriria marike koro kenge kinde kigia chagete the year 1844 riyesa asogete korwa asa chenu uchiase achenu mono nari kinde kigia chagete pre-advent judgment to kanga investigative judgment ekina so jasite to tabanga ataraja ito cha komora kere liso ekina neto kokori ekina kya korugoro ekina we are not involved kikagenderete ya chagete kigenderete as investigation investigative judgment yanyo obutukimbo genderete okay then ekarago cha ebibire gatabanga ekara achire na achiche na mare na bari baiguru paso tabanga tago kansa ebiko tabanga ekarago cha it will not stop on the earth ese tara cheno yesu tali gota chance tara cheno igago chogora biko gateba ase kitab kya Thessaloniki nga bali ba kwete barenge abachenu mbaboke na babale moyo bara abachenu mbabe translated mbawonchoreruwe bayiwe mibire meya ko bala wairuke bamana kumina na bali ba kwete barenga abachenu roja se kutusiririole mbora gwate abiki na kero kiarabeire yes kina kero ngegenderete so go chankerete ngochoto erese kintu tuchi gokora iguru bono otumburo ukorire ngochari nkia gocha na kero ki bibire gotebanga ngochari naki nengeria igacha nengeria igo meaning engeria weta yari ngengia osengaki embe igo meaning nga already ekina ito kiakorire ki gari chiru yeso gagocha recipe sure ngogocha kwaje gwakabira aseze ekina ngene chiri ekina kiana chiru unagocha na malaika ebintu bierete nabo kwekoroke nabona tete kora amanya ngikero kitura ikero kaki tutara cha kugenda igure kinenge korete kintu kirekerete ngori ubwate point kurumoino abalisi bali buna utoikire igo ngo commentaga nta kamoiga yes oyomo mulisi narudo mulisi Paul naro commentanga ekine Kenya sa nigo kerege chenu ambiyemo so ekero kegucha gucha okire balanced ngeli gucha kenerete itangani nyasa no mochen yes nebinde byaye kerbi kuna chua nigo bire bichenu so ekero gocha akwa kera ya moito korengana munarenga kago kwa ani to kanga gocha ni bintanjerereti ya nyasa bari mwanjereria bia mono sana belena ana senge incho wate bire bara agenda na into nito sento nyore gintu tubike munwa tumana goirana gocha nyara macha mulere kanisa yakia bira agere gatunu igoro bokende nabo ko ganda te kona ko gotuterera lakini lindo mwancho motega linto genda te ko koremera liga senge incho koretere leseni ye masayemo asenge incho yayu tiga tugende break tonyora mangana mayesenchera yo wekira no gari se studio na Ronald Mayaka. In just exactly 15 minutes tutakuwa tunarudi hapa asenge nchoko genderera gotegerera omurobiri gwe lesson ntugenda tukona kwa share link ye murobiri yole live kurukia bira ase mitandao yetu yonse ya jamii, that is to say Facebook, WhatsApp, na ndina bogo totegerera online ase www.kcfm.co.ke, YouTube tumanyaganete buna KCFM digital. Tukumancho motegera litoira libageri iga seti vinto gendera batera matera bokurubosia igana se congregation tokore na goche radio tumana ko gendera ne lesson e panel yitoga iga I promise ndo ya chinga kichisa ine elinde bakwana lesson korengana buna baye somete na bayiga bategera li go serve congregation y'abashiriki ndo chiko bari baga liyo ko bolie maswali na komenta mekanya bobara back to you in studio as I invite Rogers na Paulo moto matera igachi him onye kwa ya chire mo baba tatu tafadhali na mogo cha motere kwa ya ndo chirero mungare tena pink kwa ya noere to chi himu ibere bono kwa ya iche baadaye moto mana kolenta basai
Tamagoka akorete Dorangina Ngeningi wachikora Pingora kieso kobu wakwao Kora matulia Moneno Wakabere kutoka Nyete Kwaya. Paulo mtaimba wawili mtashangaa. 323 323 anya kari na kutoka kugendera kutera monaye na kutoka monaye kile kutoka Nyete Kwaya na kugendera Seleson 323 Yesu no musano nare nare vioncia sende. Tu bien? Yesu no musano nare vioncia sende. Yesu no musano nare nare vioncia sende. Senkara yana uete vonsi. Tu ena na yo soy. Yesu no musano nare nare vioncia sende. Yesu no musano nare nare vioncia sende. Senkara yana uete vonsi. Nare bunele socha querido casende. Kinda la posi vivando movima. Sobrada de Dios en
changadisya ante yamote kama komosi merele sichai kiyange nange niendahu sekoro yane nahu etegosi Hero follow sandalo Vanu nero mota nero samatama Natura tarelo sepino Yemekanu Kowenkoro Seyon siyang Saitanya tema Mama yusung bewomohui Merege sejai kiang enangen yedabu Seporang enabu eterosi Cacuraya ere tagon tiga Gose kumbatuku Komo dene tema komo korera Wangi teire no morero tinkwalo akende Niga tire ngai agera yaigago Nenso asobane nendo usuwaye Seichino chicho nogo kochire Merege sichai kia Enangen yendabu Sekoro yane nahu eteviansi. Congratulations kwaya senye choko kama mapema.
Yue kanisa ekwa yaru gaige koruku kiavira na baba batoto mpatera tibuya na nden smart wale nyasa basaseni abachire gaiga very own Sabbath school ya Motemu Mwamu na bako chikotoretera gotera kwa mwali association yetu mana kuira na lesson tafadhali abali baito be lesson bagendera kwe banga mutu gaiga elinde to betoko genderera ina short while tuchikorwa ya pibir namba ya kanisa ya mugendera gotomu muchango abantu bali bonsi baya tuchikadi onyo to kunyara goikana bato gotomera pesa namba go set pay bill number iyo ranyara gototomera egatorokia uyo kobeke kanisa mabati yamba iri bage kanisa ekwa ya Motemu Mwamu batoretera gotera onya basaya waikire bache next Yesu motoria Betelehemu soweri wogororo no bosaku nakumirie buna antoririe agachakonia toririe agachakonia Yesu motoria adelivali agakanesira akamboria naichanire ngakia betego ere agankwera
ng'akia betego ere akandia Yesu mutorio nekorwa kare kandia konale kotayaya asobororo agansorora ere akandangeria ere akandangeria asobororo agansorora ere akandangeria motorione na chekorwa igoro unaira ya egotewa oni morone ere kagocha Ochicha konyoya Ochicha konyoya Ochicha konyoya Oni morore kagocha Ochicha konyoya Pia mono Motemo mwamu church choir babo magi na Mr. Manyansi no Molisi ambia mona senge nchego tero uko abali baito be lesson twairanire we are back asenge nche yoko genderera ya mona senge nchaba tagarali bagenda to gotobwatia online www.kcfm.co.ke ya mona se aba bali bagenda to kubwatia gwetera Facebook mutandao ito Facebook na bakogenda ole page ya KCFM post nero ebekirerero nabogo ase account ya Lena Mora just to go through some few comments chabantu bali kiregaiga korwa Matare North Nairobi korwa kwa Teresa Omboka pamoja korwa Liana Bonchari unasema happy Sabbath korwa kwa Zefania Onserio Peter Moyo korwa Nyamanengo wakateba igore tunde Shadrack korwa Aigo Mugonchoro pia mono korwa Getare South SDA Church happy Sabbath day korwa Nyatie Komilimani Joshua Munguru bia mono Matiangi Omondo nasema happy Sabbath day Liamo go SDA Church well represented na banda abange niko ndani kutoka Baringo bia mono watu wa Baringo County nasema wishing you all the best korwa Magena Manga pia mono yuko Magena Manga ningoyo korumagana mango korwa Charo William bia mono William Dominic Nyabuto agotaba korwa Keumbu amasago nyasaba sasanie Benjamin Omoyo taba korwa Motoro SDA Church bia mono Victor Omondo wishing you all the best from Nairobi West Nairobi County bia mono senge nchoko gandira ko gotobwati na gotoligereria Joshua Mogaka unasema korwa Jacaranda City abisho bienka korwa Morako SDA Church yuko kwa Isaac Ogara pia mono Mr. Isaac tafadhali gatogo kia ontoke kanyete ntoko tomera tore paybill number korwa Liamogi uko tuned in nko irali bageri elinde keramo kanyete mekenye bubara atoiranie elinde togenderere kerandikia babo korwa kerandikia babo the happy Sabbath day to all Seventh Day Adventist keepers Elvin Machabe okataba kutoka Chepung'ombe Moturumesi skimu Nyamira happy Sabbath day pia mona senge nchabo ndo chapagenda gotobwatia na gototegerera nko ndra turi go share link ya ito elindo gendera ko watch onyo kwanyo uruko watch na bogo chakira from the beginning talibo technician jito yes na bogo irania elindo rore na kitwabeke introduction ya lesson na kichukua chito chia tera elindo gendera kubwatia in case you miss ngo ya shatore twensi pia mona senge nche kwa chikire pia mona senge nchaba shiriki baikire ndoruribaga baada tu akorene panel korwaiga to bali bagana inu comment ya baba bwateri swali go so commenta igasa chinga kieti mekanya bobara kagerete na kwa bide tayari kurwali se studio asenge nchonte ketengina ni se panel iga to genderere we have a special collection today ye kanisa ya Kiabira onyondi ritwanyara kumurekekera mekekera chichuma chioka ya tobe kali bati elinde lirato zuia nto twerwa
igo abo bari bamurigereretie nari naende mwaigure tokona gotebane kanisa yengo bekwerekerama tafadhali monyare gotutomere getoro kino erare ngikoba special plea to you na rero getogokore sabato ya mwerio no ya mwerio ngoche lakini rendera bokorwe sadaka yao ya Thanksgiving yo gokoro mwaka turuekera menki kobeko na yagero gocha go gotarase getogotebana sadaka ya nenja gorete ribatirie kanisa ya kiabira ikuwe ni baraka tena nzuri yangira nidi bageri ya pastor tuendera na lesson Biamano rena ase ogotoira boigo naende nabonta giteko bariga ni mwensi ase bari mutari ngato gukora kurwaiga na yuri ubwate point yegwa nganto begeti kurwa bune mukirio koboko igoro rena kwarerie eke kwaniri tutaragenda seba kwenye naikira somurayone Paul lakini ntaragenda Rogers ibintu mbiragwate babitatu ntagitokira 5 ya nga gotoraje gotorigwa gotocha koegwe ngere korengana no gukoragwa yes so gotocha koegwe ngere gotocha gotorigwa korengana nebikoro yani saved by works ibintu mbirabitatu are we saved by the other day what otebia we will be saved by grace era yaikire saved by works then shall we be justified? Then you say justified by faith. Okay. Ekero some Biblia, Ephesians chapter 2 verse 8. Aba verse ogigatabanga igotu atoriwe asobia asenjira yo kwegena. So we are saved by grace. Igotu ensi tu atoriwe asobia bwa Nyasaye. Ye. Twensi totoriri. Those igotu atoriwe no buya asobia bwa Nyasaye. Aba ebesa goteba Biblia isano iso topaka 10. Yes. Then we are justified by faith. Twensi pinainde twabarirwo boronge aso kwegena ntobati stage jirisa to pastor to kwegera justification, sanctification and glorification. Yes. So justification ni metinga twensi pitwabarirwo kwegena nga yesa kara kweta aso musalaba iga kwirte bonsi bona kara twegene nendo twabarirwo boronge bono. So we are justified by faith. Ngabno moibori obekira bana baye kumwando oye kiro yo mebeki yaye bona roju kubuikurwo na enda bona class my Ecclesiastes chapter 12 verse 14 Ecclesiastes no murande na tianga soma sege songo ego tebega chapter 12 verse 14 murande ikomina ibere kafungo kyo moelio ego tabanga for God will bring every work into judgment including every sacred thing whether good or evil. So we are judged by works. So we will be judged by our works. Yes. And we are still being judged. Yani toga ndete kuna chirwe kina korengane bitoko kora. Yes. Thank you. Igawono tio to beka ngaki aya ngakiria wako na ngikira bwati. Biamana sana. Ntikangenda so Mauricia Jared. Waigure ekina gya chakire iguru. Ekine kekagenderete korengana ne bitoko kora. Na endo moeli pi na ngikira ache gusiuka. Bono kero yesa achire gentongere tokuruka ng'emiaka 1000 brochire utobogoiri katika recha sintara reta Jared gentongere watebeka abantu bari bagocha kubuka na okubuka ngukarogwa ukutangani aribo kubuka ngorogutangani baroro bari abanyaburunge ndi abandi baro barenge abatoke bara abanyabibe tutofautisha ranga tuwezi kera watange kere lisodi correct ndi marore bono tuwezi tora marore paka bari bara abanyaburunge se bari tora abanyabibe na ubara marore pata marore gose ebukwega teba se Revelation chapter 1 verse 7. Yes. Inga behold he is coming with clouds and every eye will see him. Yes. Even they who pierced him and all the tribes of earth will mourn because of him. And so even so amen. Ekero yesa gocha bali bare moyo ponsipi bali bare moyo babe dabaronge babe nabanyabibe mbamorore kire liso lya bali bare moyo mbamorore na ekero soma mbali kuna bakorokyanga there will be a special resurrection ya bali bamuchandete bali bamwitata so musalaba mbabokigwe bamorore gagocha abangwana bali babagane tikyanga kyaye bali mbabokigwe specifically kororo bonene bwa Yesu gagocha ekyombe kerigyoka okay na kyuka kira aboke ngakiyo na balia barenga abanyaburunge na bali barenga bali bande raiteri yose yarenga abanyabibe mbatigari kimbera ibi mbari koboka mbake kirawo abara marora bali baratoke bali moyo weta barenga abanyaburunge ose
Barenga abanyabibe. barabumba morore. Yes. Na there is a special resurrection ya bali aba moitete. Yeah. Kere kiri alinga somo saraba. Yes. Kero kinkemo Mbabo kigwe bamorore. Nandi bamorore. Bali aocha kuko tatu. Ale na toko. Bono bono kiombekeria kirikira atuke kira abanyaburonge babukire bamana kogenda monere. Yes. Bono tete chare dia pikiri bono. Bachaka monere. Ekera bakogenda iguru chare bora baikire iguru. Sabali na bera bechira bengia sana. Baike iguru. Eke ntonkero bono bago chokora ntwanya romo chare mo dikoni gato tebinga judgment ne korete. Negenderete. Kikas kibago chikokora iguru. Rinde barabu. Metigo sai ngwa somete. Mustikambo lie paneli yengi. Ngorio ro somete kenda ro chitugo chikokora bono. One Into chachi into gambie na ntoro tubole bitabu torore ege ndo chikokora ntonyore ikinankerete igasto gokora nokogora gento chibuku yani chibuku bateri bateranga ito baigori getu chibuku igo gasto achikokora mulisi kwa nyoraye nduchikogora chibuku tuligerie bina bya nyasaye buna bikorete igo gasi yaito okora vindication gosiboranga amaenere nere biyana chire kineki usabona nere biyana chire kineki umani biyana chike yara ndo jenga muna bange mora toke igoro ikiane mama kingambu yakiri kuchumuino ndora igwana kuchumuino ntebi nane ka kore vindication yanjira ningabana ekene bana chire buya elinde mbachigoja baje konajera na baje koranga amaene nyarebe buya na chiretu nyarebe na na chiretu nyasaye no munyaburonge nekene na na chite kineke buya baikiranie righteousness ya nyasaye. That's very good. Okay, nando bwate kede Nambende ne ringana ki. Igoro tole bono. Igoro tole gastu chikokoro. Igoro tole. Korengana mga ekineke ke kunachwa. Orioro mochenu ni gakwewo bochenu bwaye gusoboronge bwaye. Bali baratoke bali mbere na barabu na tokuna kuligeri bina buna binachire. Na barabu baye gwe. Aba mababo. Buna bakorete. Piyamono sana. Ne kende amaswali nali tubwate. Tukuna kwebuli goro yebibe. Kero tora toke tole goro naro na bata bange bali gete bakumiti ngamuli kana kiega kona. Na bagi chikobe gomuze. Wana ga tokali yotenga omoeli gwebibe. Abono tenga aminte bibi na bagi chikoera. Yani kirege kiarenge kia mobisi. Ne kiarenge kia maisomarore. Bikorege toki. Birore kana maisomarore kero tora toke torare. Sobo sibwanya sai. Dia tamanyetio Malaysia. Moino tatu mabaren. Questionnaire ya karati tunasoma leo na tusomere kifunge uko manoka 20 fungo bine kumanoka 20 fungo bine ngorioro Maria sapa Ndio kwanza uko ikera na bago tusomera kumanoka 20 fungo bine Ego tewanga tigendera ya Ana jetu emetu. Ondena rumah itu kosome kibuge kibuga. Erion karora ebiroko byo bonene. Erin karora ebiroko byo bonene. Na igoro asebyo. Na igoro asebyo asebiroko ebyo. Bi karanse teo abuba erwe okubwa. Bariro cyase ate babona abanyaburunge. Okugamba. Bari babugeta na Yesu bari Yesu babugete bari ngabachenu bakaenda na Yesu Kristo. Na indi karora emiyoyo yabo banjiretwe banachetwe metwe bali banachetwe metwe ekyagala barenge birori barenga abege nunkare ba Yesu bachanditse yes na bareko kuralia lingana lya Nyasaye yes batasasimete engitie nonya nomugweka noye yes baikaranse to nande abwa muna kwigore kitabu kya Bakorinto yeli tangani sanemo ibungu byakaire bakabita twegera tonyore bintu biriba aba bakwana tutipitishe manto batanga mangana tukukwana busa Bakorinto yeli tangani isanemo murai waikiro yes ikibungu bya kabiri tosoma ibintu bigeze moko tikeri sokote bateba gose timumanyetinga abachenu nabagambye ense da onye ense gocha kugambiwa na inwe ine timoisainie kugamba ebina ebire ebike togenda bakaisa to
mumanyeti ng'a ntugambie abamaraika tari kobua mono amang'ana obogima obo. Bakolise tu yani ng'aso obweng'e ekero toraeguribaga abana ba Nyasaye bari motegete na bamurigereretie kero toraeguribaga na Nyasaye nyuma gachire igoro yamare ntuomera na igoro yamare togenda monere tuikaransa monere kero tuikaransira monere igastura beto gukora emyaka eribwe yemo no kuigora gentoki chibuku usibona bate pana ni twanyora kero tuigori chibuku tuchaye kurigereria kireri amatuka nara bamange tukurigereria ikina bana Nyasaye na chete na ntwe gase tuno na goita banga Nyasaye ebine bya unga kibire boronge Nyasaye mbuya kwa na chete ebine ebi nyuma ye myaka eribwe yemo Mulisia kende kara bunkalina ki ekara tora kara barabe bakonacha ebine ebi baruseli Nyasaye keri saitani ari kumubekera nga Nyasaye gako nakira abantu bintu bobe gako baunereria igo abachenu aba baruseli Nyasaye bamvindicate timete kusina kinabe kawo bamoenekerie bamoenekeri nga ebine byaye ni byaboronge gento kende yakabere ani mulisiro rya point ita kuyitiga nga yani toroji obolimo mbogendere tasensi nga Nyasaye no mokora tago chikwabera abantu ego mete munorengereti yani rendo bokora bukuna kubego na saitani bono ritukerio gwate abanga rito chikonyora ribaga togusibo yani tokurwe kena sense nga amaene Nyasaye bine byaye nga kibiri ebyaboronge. That's very good egento kende nkalinga ki nande mbaye ne kinga nonyine punishment iri Nyasaye arabe gakorwa ni isaine ne yaboronge egento kende kiaga tunkalinga ki mba beba ko demonstrate nga buna yani Nyasaye tari kwanjereria kavuga kige ndo nga impartiality igaro nga naye tukende naye tukende muna bine byense bagataba ngaki kwairo gento kende kwairo silia kweberekire tari kweberereka igori tukerie kero turabo ekemokia bato gotipidisha nga Nyasaye tairi kende ebine byaye ego bire keri kerio murayo sabo sukuru cyagite nga Nyasaye no munyaboronge ne bintu byaye nga kibire boronge igori gento turagigotangasira ense kero tukigora kibuku cyegina kituragikokora andi gento kende kyo moise ngalinga ki nga aba bakogambibwa mbakigwancherana ng'ebintu ni byaboronge paka saitani omanyene ati kwamatebe nga Nyasaye ebintu byonse byabeira ne byaboronge biyamana sana mirena tole kenengere twatigalia abo Rogers it's good to you ni pastor ngase millennial judgment mwanya bantu aiga mwanya bantu ngoteke very part. Let me read it in English here. The pre-advent investigative judgment of the righteous nga nyuma yesa ekina na nchuo chole in the pre-advent investigative judgment of the righteous asekina kiko chikona chua sabanto bali barabachanu yesa taracha only the heavenly hosts are involved. Baliboka batakatifu nabo bagokigobwaterani gwa soko na chugwe kinekyo. But during the millennial judgment of the wicked and the fallen angels kolendeliria ekera bachero bamenyete igoro emyaka eribwa yemo aba babanyabibemba gambigwe the saints themselves also will participate. Na abachanu mbabase bali bagokikogambe kineki goseko na chekineki ige kineki kya millennial ngebwati mbali gochikona chakina igo bagachiko na no muri syate aba they vindicate igo bagachikweneki kineki mbuya kya mbuli mbuya kya na chetu igo na way aba during the millennial judgment igo bagachikoireria what happened during the pre-advent judgment yani bindu ekina kya na chetu in the before yes ataracha aba toko chikoso in the millennial asemya keri rifu yamo igo toko chikweneki what happened igo Rogers in short igo goteba ekina ndige gochaka kona chuo sorry ekina ke toko kwanera rero ndige gochaka kona chuo it's ongoing ntegendererete elibono elia bachanu bakari igoro nali bakwakikisha nekine kama ene nekia thank you kobolinde liswali linde baadaye as we go on sawa biamano na amaswali na bali na bandu cha bategerere bategerete biya nabo bataite kuboli egento kenekera bano togoje bano e panelist yane na bali bakiro muntu yo kwa nabeke bano mbora twakolira mangana yakeri bwa yama yaelire bano bunere yale ko totebia bano manyete no jasige ndonkiri kwe bako tote ndi Jerusalem enye gocha
inheri eliagocha eliakabere gose nekera gochigocha nabachenu Jerusalem yerigire Asokumano. Revelation chapter 21. 21 yes ekebungo gochakera ekemo gutirimbo Ina begoteba. Now I saw a new heaven and a new earth. Elion karore ensenya ne igorenya ne ensenya For the first heaven and the first earth had passed away. ekiagera konyore ense igorenya ne ense nkoro konyechya etire Also there was no more sea. kebenki ale ngona inde Ebom to ka New Jerusalem ekara yesa agocha ekara agocha eria kabere igagocha na bibi ko ta boso soma verse 9 gotirimbo waka na tari kutacha tari gotacha igagocha nense igagocha na ekara gocha gara tinene gatiamare litanga ne kara gocha tari gotacha anse yes igago gatiamare bari ba kote bari abarongo babokigwe babwatane na bari moyo babiri translated bagenda na Yesu igoro so bari moyo abanyabibe na bari bakweta abanyabibe bakupa yani baro batigare na endansi bari bakota abanyabibe baromba kwete bari ko baromba kwete abari abanyabibe bari moyo na bagokwa babwate sibali bakwete bari abanyabibe bari bakwete bari mo bari abanyaburunge baboke baungana na bari moyo abanyaburunge bagenda na Yesu bamenye na ere myaka 1000 yemo ere myaka 1000 yemo ya erde Yesu amana gotirimbuka na barabo na New Jerusalem bono so Yohana karakweresa Yerusalemu enya karakweresa bonekero Yesu Kristo agochicha ole n'abachenu after myaka 1000 yes I wanted to be clear that way bono tuachire bono Jerusalem bono baba listimate sentoro bono tuachire bono nkuruguru togocha saitani metere na baru tetunsa na bara na karaba bakure rojasi bakwete balenza omuntu uratokora asenseye ere ngakigurukwa kurubako jeruka ngere desolate ere bosa tabwati kende nkiyo emyaka yirwe ya saitani urakore bravo na malaika bahe bono nyuma yayo Yesu yuocha na Yerusalemu enya ensenyi etana kororekana rinde n'abachenu nyuma y'ekina ky'emyaka elirwe ya bono ndete mubwatire bonekera akire bono bonekera akire saitani mbura na kwete bona apimete ne na apimete nga Jerusalemu eyo nangaine bari komo abatebi nga ligina magena mokera igoro turwane segi ate tebirwane biri bikongu byaye byesegi angaine bari bande bari komo ende bataya kurwane segi abuno angaine like that abono no nyasaye akoikyo mulero osambe saitani nensi yonsi elinde bane nyanje elia y'omuliro kale na kale basire pi amakweli no agosiri wabo nebe byonsi bisire ense cheneke elinde bona abaje Yerusalemu etura bamenya biamono ense cheneke another point yetu atigire sikwa balisia barabono ense yabeire wiped elie nkoro saitani osiriwe nebe bya maiso maro natokorate tuligerere abachenu ekero yasirire abantu mbali mutantebie gente kemorojas mutarantebie panelist na ingoche turasaba tegere yani ndocho mongena getorarika kuboka bono kwebuli ngabono rende bali bakwete bali bakwete barabunga ibaru era bamororera rindi bamorora Rogers aba bakwete barabanyabibe bali tuatigete mbali tukatigete esera no tubaruje bono tuachire barabunga kitungaki ngaiba kubokera muri sinabategenda buna twaba tukurigera likurumu cyakana bunga ekera abachenu bachire igoro yes nekera matukaria yes mbaira nego cha sensi ekere bana ba verify ebina biringa ebyaboronge byarenge nekero bakwira niriya kabe nari bona baria bakwete abana musaita abono muri sipora tate byaga ari bona ari ogi saitani yakungena ubona kungaina bona nari bona bakuboki kuna barabo bangainane bona nari binya saitani yako bangaina bamago chake segiye libe pulipete ngane segiye bago chaka nari bago siribwa bona bago chikokwa makuri akale Rogers akatatu akabere barabona ya akabere okay very good Rena bana tu. Mulisa leta point. Tona komenta abungelinga ki ekero ababa kwete baganyete ani bale sembera bataro ki Yesu liri tangani.
ekera yesairani na abachenu baikire nkoboki ubali msaidie hiyo ongei igo bakobokiwa banyore ekina kyabo bana kirwe ekina kyabo tro kiboro mbakwete mbarana mbaramanya bana kirwe ekina kyabo kera bana kirwe ekina kyabo nali bagoteba ng'amaene ekina kyana kine kyabo Ekiarambe manyite no mbara. Ekiarambe manyite no bagoteba ekina kyabo ekini kyabo ekyaburungi elio bamanya kurwa saitan lyako nalyako bangaina ngabono tokore to atake mu to atake abantu bari baruwani nali bagwanza kurwani ere bamanya kurwa basiri kare na kare yani bona makweli mana gocha bono yo mweli pi ese sire pi bebisire pi marwaira sire pi saitani asire pi bono tumana weka tomenye kare na kare muri sigara da kwane mboli swali tumana koira na se congress engane ya mo abu le ena rotanga ki saitani monyene nanchirane na banyabiyo bali bande banjane amaene nyasa ona tireki neke kyamaene ikiwa na wala ko buru baba na baguru baba tenga bono na imu tochoni tala ande goro bako nyalgo sabai bigorali bako anda komenya yobara renga bara michande menera abanyore ikiaru wima buri bamenyerete nigo bwari ngo bobibe batanje kwanda komenya na nyasaye igo nyasaitan anjira ne gana watenga and Satan himself pulls down and converses the justice of his sentence. Anjira na maene na nyasa unachire burunge. Igento kereno mulisho ya retire ntara mulisho ndigai. Nga nga abanya matanga abanyabire baro bara kwa naro bai karanso linde bana jirwe kina baro. Rene bura igento kerero jasa tatinga kiri. Enjira yesa ko injira yesa korore kana no bura no bonene buri buai. Boka tuko mulgire. Aba Israeli mbatemete. Mbatemete kero kemo. Bakatemisa ngato gutwakanira amaguru cyemete mekera rituko nintira to kareki tokanda tamorore mbayigetyo ego ekabuga limo agatama bikoro to bagatiga ligetu nuguru bakaira bagatebi musango nyori nero guchwa kwana nere yori tigakebe igoi onye kere igo to mulisi abanyabe mbatoko bagucha because bakoremere mulisi oporota very good perspective yamono igo ngate will be satisfied we kabasana wenga maana ga kino onye kena chira neke nikirikia betege ko nana nyakoigere nanya korenge korenga pastor ebina biko baso boiko bwense na bina kirikia nyasaye kare igoro mete ikene ko baso boiko bwense iko biko banga abasaidi bakorentu baru osaidi chachi yasoma garia bategerera kino muntu otegerera kurua bona makoranga ekinege kya nyasaye emyaka eyere fwa yeme yabachenu bakogenda igoro ebagochigo satisfy evidence yeringa eke nabo kiarenge iga ekiamaene nabo kiarenge iga bono ndudu chigo bakirori ekere kino already kiana chiru ekino already kiana chigo bono yo chikobeta tinga aso boiko bwense ekina goike evidence yera na chwa evidence yekora eke kora leto lakini nyasaye era akona chekina kore tumane kogenda bono bakirori evidence kinga oraba no ngaki kiarenge pastor no muri sigara kora gwatira bunda aboliri swali elia bachanu bakobwatirana na nyasaye soko okoene kina ama ene kineke ebine bimbi yabina chire what will be the standard measure bagotumeka kumanyirana kineke mbia kiana chiru because ayo bakare igorongo na chabale kineke ane na kiba manyete nje na manyete bana bagocha kongana standard measure mura yo sapa skurira ne ope ogatuko muri skurira mura sapa skurira ke toto tebinga nyasaye no mochen ebintu bya yenga kibire ne bichen ige standard measure ya yenga kiri ne chen muri sena bwa ta point to egento karagere baenekie ne standard measure ni enchenu okotukio bogenderete boniga okotukio kende yinse gokora ntwatebunga na keba kere maisa marore na keba kya bubisi nkebe kwa sobora igo kere be kire ko jokobe kumaisa marore ngai kije kobe kumaisa marore kibi chanchiro bintu waga korire igo bikorora ari baranga nyarebe na akorite bamanya kuro batebanga amaene bini biapo ige bintu bara gutumia na bibi bono ndorio rena rirorio tienda ko Yesu gakonyora mu murumu abo yonda kumutebinga aye nakorora gwikaransi taswi umuti umakikine bamutenga itata gwate okay Yesu agera konyora mukunguria umusamai kumutebinga aye nyokore tu musaji teninga bugatu kagit Yesu kumutenga aye moyo aya umuntu ontebirie kene muntu tayona ko bichura bakabambise tinyara
unere bio kokorire kintu igo ngambire ntutukagerete nga nyasaye takoreti tamanyitira kinyabiroji ejireri yona akagerete nga na atama nyasaye takoreti kintu tamuroji agatama kora so buswa bw'abantu lakini nyasaye akorete kintu umuroji so nyasaye mbire tukagete nga ibire mbiro pakibitore edese ni tanga pakibitokorete tolengereti erega biroji hiyo ni ngumu elda ngukora renge point yaya ntarachi kuroma paka kuchiari elda kajara konya kara ko togendera ini kabaka moino tukore napata ko genda iko bano ingana ni naro chabu yayo tebanga nyasaye ebina bya nike bire byaburongi naniriko bire igaro igabwa iko bire byo bwanchani nyasaye gakuna chekina kiyaye kioroge tyo bwanchani ko chiase bari bago chigosira nabo iko ko chiase bari bago chigotoreka ya namba rabuga bana chirite ngagitira mbakonye mu chuchandika nakike mura yatebanga nonye mbari bago chigosira igo bago chakoranga maene igantu abwenere to aiga arantu abwenere to tiga togenda astu abwenere na asugosira bagenda kuchiora example eke mugaba nundenga umugaba nundenga igo okurangira kintereba chionsi ochitaibano kintereba muri ikire nga enturi kine kintereba ai karasu kiangero linga kinjero litimanyiti gole naboko na cheki na ngama NP gitini ntereba gole nimbache ko teba ngama NP ekikwateba njigora buti ngunyara guchia asinda bere ngai ai tingira sasa rakore ya uko na te kurabo kubura ndiswa tonya kurengera liga nyasaye igaro bwanja nande nigakona kuna chebi na bya boronge kinga kichinyinge asenji yeresi una tokuge twa yabe to konyerigererie kwote yeko kwa ndego ya makweli ogokwa igoro ya no gosemeria umonte kirasirane na abandi bawutanga nyasaye gamwanjete mono igo kero nyasaye gwancho umonto mono gaguko tonya kurengera ni inde ngaki ribwatera nindi yamonerio ekero monta asira abandi batanga nyasaye umurangirete nyasaye abantu bararangirete abanga asebuko igo nyasaye kirakurangiria umonto aguko pia mono tobwata chiteke ka 10 igona bomogoshia before ike moino batirenderi swali ndire nkobori rinde kero abali sibaguchikorira neri balira neri narirorio ekero twango somele soni ngana neri yarenge goche ya investigative judgment imwate be koreteki egenderete tari ba chui ere egenderete bono ekina kiana kegosie ko kero na kure gosena bon na bora to kende moyo buna bono lakini ekina kiana chetukare yanganse intebeiga ambeyemo ekina kia ombono kunacha kole moyo oyo kungambi nyasaye bono nguteba tore gesieri kia mwabera ngusie kukere bono gekona chweka rule na makorwa ebikorwa byawe na bikorwa igo munanda moyo ekero ngukuna kero kiakorereki kiana kiarire okay ende bono twararenga bono iga na tole moyo na tokora ebine bitu bikonachwa kabikonachwa bono makwebori ntuna abakristo njera kigose ebine bitu bigendete konachwa ekiara twabere togosanga ana Yesu Kristo asinjera Jones bono imbiri bye biraje korokiwe karoliria twarura asenseye ekiagaro konachwa ku naburana jerwe kina kwarenge gokora ebibe byabubisi ebyotaraorukia nando kuna birobi ngo muna Kristo gatori to naje bine bito bono buya ka Yesu ago tunajire kina kale nyomberi ya la mabera tusaba mabera elinde ekato kuna jere kina totoke ngatwana jeruya nande etogote unga ogotore kambo Nyasaye tata itio ndubwen sia sire kurwa stole Nyasaye tata itinga ngaji kuna jire kina gyo wa kale na kale Nyasaye garo umunyamabera nando tukaneti tinga kichonsi gongo kuna jagwa itoko to kuna jabono iga nebikoru byeito getiga byorokie obonere bwa Nyasaye nande bimutangase asinga kichonsi pia mono Mauricia mentara wo Mauricia tara mentara ebina na Mauricia aira ni swali elio igo bikono chwa karo monta kule but ntubwate ndotokorokanga profession period mabira tarasieko that's the constant yani nga prayer and judgment ga andreta makase mabira go siekero wale wala abe moyo kala mabira siekero neba in this body kora so mubiroyo anya mabira siekero still kol moyo
kendo yonse okora gochakera abo gochi mutwe does not count. Probation period ye goteba kera mabera tarasiekwa. Nere counted ase bali bakure gose gera beneficial ase bali It's beneficial ase bali moya. Wona so yo kure era sa kuera liga no ikine kya gosekero. Thank you. Nakibago tebera nekie akona chambo no gokora. Yes. Woko mwege na Nyasaye gose ko Paulo. Karibu. Na goteba nga Nyasaye nigara Nyasaye wo muroberio. Nambende tabwate gwanchereria no murisia menta murisi Lucas. Nambende neringa ekero Nyasaye etekiro omonto korengana buna ebikoro bya ebire. Ngatwateba nga Nyasaye n'omwegenwa andi ebintu byaye nigo bire ebyobwegenwa. Ekero ntumuna mwaya abantu nabo tokwebesa kurwase ebintu byense tupraibwe totebe nga gwirwase kina opraibwe ebintu byense yeiga lakini Nyasaye tokumpribe tokumwaliaki iga akumate korengana n'ebikoro byawo bikoro byawo bire iga niga gukwa korengana muna gukora kwawo kumritangani onye kwenga okora mabe niga kwawo bwaye bwawo yonye kwenga okora yara muronge niga gukwa oboronge bwawo Ndiamana Paulo. Nkoira ni lili swali ndire omulisi chare diabo linga ngaki obwanjani obwa Nyasaye buli onye go kwa iguno bwanjani bwa Nyasaye entonke lingo teba naki during this final judgment obwanjani bwa Nyasaye oba okorora tali ko tia saba chen bo korora kana bole ko tia se balia ba bya gusiriwa ngaki ba korora kana iga ekiagera porobu bali boka ba kolire bibe ba gusiriwa mbanjira nenga kiyo mwali ngaki amaene Nyasaye unachire boronge nonye ndiri mbatake Nyasaye akole abaite nguti kotaya bali ngaki bitunu tugwere bitunu tuite igompata getiko genda singo ase Nyasaye igomono nguti koro kibali ngaki Nyasaye na watu bwanje nonye njire yato na chiri tusire kale nakale obuno bwanje bwa Nyasaye igento this pre-advent judgment inkigeka gara ekolete erororo iswali irukwa boli nkwera ndirelio kalinyana ngaki pre-advent judgment igwene ko igerororo esauri yaki okochunguswa oko nachiriwe kina yani okororwe bibi yao korama korwao agakolire utaraji gokora igo Nyasaye ogotiga omonta kutakoleru pre-advent judgment kara ukoboki unora atire mwatebe nganje binde na kote na batoko nganje narengo munyayibe narengo monto mobi oichomo isokora wanga bona kare kine kiagendereire kiakira sege wanga dasitimina ngakige kwa bakubwa nataka ngina negento kena ko ko muiso kalinga ki bata kutolenga mashoni kitu chikaribu iko toka enda kuchimenya mashoni to kuchimenya bana toko runsa bacheno wa toko na Yesu toka enda kuchimenya igoro during this 1000 years to menye nyombe chite tutimbo kana chiro chipaka sa toche to nyore swali dia umulisia kwa tuko senta kwa chinsa gara tukuru panel rena tukwato monto ya moto kete ko comment ya lakini ntakite ko to ko na sambili ngo bandeli bagali saine asengencho Chese chabere toko no nchira ikantu bwata fa 3 minutes iga okay tigangina ndio mulisia ndito koirana oriamente na ba komenta nomba ona iga umana koirana ndio mulisia okay 1 minute aba chakaneria ta aba igoro tali ige gochiko tali bintu biri kwa toli gochikoru ga mwakwa no mulisia kwa nanga takali ko kora upendero iguri justice ya iri kwa gakorire na ero yo ka gochikorigereria tali ni kware koru tali sataka kwa koru tali taisi just only being humble and justice kwa gakorira ali amali ona comment igo mulisia dia mana sana manyansi kuru mutemo mwamu then I think nero yoro comment na nditindo chingonde na rengoro buna naboria Madam Josephine ngo chale sambili ko comment ya karo toiranire back gento kero mulisia boria I want it to be very clear injera torengeretie ne kerinjire kebungo gya kwaheresa ikero togosomogora bunga na achire kubaroseria ase twakagiranga ni chinyumba kaga giti chinene akina bago teba pastor botukombo bao mugasoto ko bao we will never need these things on earth
yani ngano nyeno kogoterungo koba no bogotumba koba no ni ndagirira abo taribu ni to korege tu yani igoro obuya buri igoro bore unimaginable mongina wa itya gotebanga no empawuro manyina gotanga no liso ndirakora ki ndirarora no goto kwana ko imagine egekorete gentu egekaro it is wonder ekyarbo na ekeroruchi ryugiri ayo gocha kwa yo goka tarigenta gocha kubuginga na bono ekaro musakuru geita konyara abantu bakwiringa ngo musokorire gentu ogocha guoka buri atararumana no kuruma abantu beringire era bone karagocha chimbera njikore gentu chiguke ogocha guoka igo it will be marvelous no na so chikomenya nere orucho nyomunya bibi Saitani bwe ko menye nuko ta kunyara kumurigiri buna bakumira na Saitani yago tamanga amaende buna kwana cha nabokere nintana gusumbuka ujamu nabokere igo it will be not the way we are thinking enjerara aje ninstone karo biamano ntagete Paulo na onyo ndabwa tigenda komenta Paulo batogotera tukwariganie kwa ya kiabira na inde cha sogotera basaitinda barora angana marangiri kwa ya kiabira cha sogotera kaisano chioka mekenye bubara komenta ibere cha matangazo ali studio B elinde tokoirana gocha togenderere ne lesson ekwaye ekaro togocha no gotera na Paulo Ekinagya chakiregoro 253 Ekinagya chakiregoro nakintwe tora teneneo anachonya sae omogambi gerogokora nechera nakintwe
ncho tora irana kurose studio nagania Madam Josephine mungino biasa nabo kiroteke manjale taiga asenge ncho lesson nagani tomwali konda tere kora asie ya moiga tomana koirana ase panel yeite kore ne comment yo moelio karibu Madam Josephine nabako tebe rieta liririnde mucho korora Erieta ni gonkoro kwa Josephine Manyisa nonde ko bichachi kwa ya kiabira ni gombwate miremo ngokora iga katika maneno yako utaisabiwaki katika maneno yako utahukumiwa muchewa na Mungu wako na kusisika amri zake tuendende katika kweli na ukamilifu muchewa na Mungu wako na kusisika amri zako tuendende katika kweli na ukamilifu muchewa na Mungu wako na kusisika amri zako tuendende katika kweli na ukamilifu. Iya mana Madam sesenigo dia mana sabali bagenda to watch ase YouTube channel yetu Peter Waro twakororire munyakerogo du akoro kwa MC Dudus akoro murobele mu mincholi miare Kisi FM na banda bonsi bagenda to kotegerera twa barganiri sana director Bernardo Tema rago tebanchirare tinsa inyi gana bagocha Shali Kadot Kadimpo na Dan Mumanyi yuko lento murobodibu biateko pagota watawasili hapa muda sio mchache ngose muda si mrefu wancho mwategerere yoga ndatu kwa nyora ya masa ya mukuru wa kanisa ya Kiabira SDA Church asata kwa leto murobodi yogo bisyo bienka pia mna sengencha abali bategerere online gogo tonyara se www.kcfm.co.ke asata abali bategerera radio Kisi FM wagotaka goto watch live igoko genda YouTube kwa genda Kisi FM digital na bago nyogo tagete na bago genda Facebook bago na bago to watch Kisi FM abo akaroto genda te koreta chibicha amatera no kwegera kwa lesson kuruga iga ase ekanise ya Kiabira tubwatrane tene kanisa ya Mutema mwamu eyure Sabbath school asengencho yakorana kanisa yenkube kwera mabati we kindly put an appeal to you na kora kera toke nango gochore live go seno tegerete ngorutore chinamba chito gabu erinde otomege toro kiao emi yao 200 yao libu yao na bachigo konya asoko gora libati Colfax yotebire ngo gora libati erimo tunamshukuru sana na banda abo babekire pledge yo gotokonya kugora mabati eri tukuria rero tegetengira ne tukore kurugo sigaiga erinde toirane onde na robota iswali go komenta kurwa sumu sangererkano ambaye kuna swali ama nyongeza Madam Josephine nge Madam Josephine erinde tukore ne panel ngonye maiki ya mapasta Madam Chusia kamera ko focus biya Injeni gonkoira nilimbia mona sereseni ereseni twegeira siri tukoria rero ni gegotobeka chinguru torwa sekina tokora maya erinde erimuno komanuka ya totebia togenda somo chiorio igoro twaroseri igwe ebisieri biraroro toraikaranse totachandeke kende yonsi ekero toraruga iga ntokunyara koba tokoenda igoro nemebere yetu bwate nigo toranyare kobekiru chimbaba tokoiruruka tokogoka tokomorierio monene ito na komosasima matukonsiaria igoro ase toramenya okare na kare goika totanyore bakomugunde bwensi ase igo ase reseni ya tworokereirie ye twakorera korumaega go yarenge gokwana igoro yakuro gosasime ebirecha nabo igo ng'ana kitoranyare koba togotene nase ekene ogokwa nokoboki gunkoro nogotoreka nkoro ase igereseni eye nigo yabwata amang'ana yogokumia bono igo yatokorera naki tokora amaya Yesu ogocha toiruruke gochia igoro toiruruke ne chimbaba toiruruke n'abana baitekera baregene n'abagaka baito nabari bakure ekera begenete nabo nare komenterere sini yeito igombia mona sogontege ya mono so me comment yo mo oyo mo baba mu baito be lesson ko wa Kisi FM Joseph Lemayan yani ame address chui go
Sisi wengine hatuonekani. Morning Chui, we are going to be judged are we going to be judged in the spirit or with physical bodies as we are today? When is the judgment done? Immediately as one dies or when Christ shall come? I think amanga sama swali ya yunto iraneria. Kama kuna la kuongeza ndo chomo lisina hata itakomenta. Yani ngiringa kinge spirit ne body. Ebintu ketu akwane wiki. Omubere oyo no muhika igoro mubere ekigore moyo asengeje omuhika. Asengeje omuhika. Omuhika oli ngochorolima. Ekero mubere ko limiro mubere to bwatikende. Na muhika to kuchikoba kenda mubere to kwalitikende. Igo mubere to kukandu kukanda na muhika kando. Embombo teri embombo paka ya utiru. Na riya ko bembombo. Gere embombo ekere kwalitikende. Utire. Ekereta utiri nelisangu bosa. Bono reno sako ngaren rena gari rene kyagera arere no mubere na gentuki no muhika egento echa koba jaji nayo mugima umuhiko naki no mubero. I think Rogers na boto atenga ki binde mbiri bire inseparable ma diga sana ki morisia takata koteba na ki kana koteba ngaki ndiri to cha koba jaji to koba na ke ndrete boni ke keroro moyo pia mono once wa kule kitabu ya sieki pia mono. Thank you so much Elda. Bono tikato chake comment yo mwe chakarena tocha kura somulisi oli munare igakero montoto minute iga tugwatere seni engimane kitwaroje ne kibono kire muno mongino ria kibekanga mbono tocha kiro mulisia tafadhali bakara chaka tumeitiko sichikwa chitu cheikire naga nitobeke chikwa ga igasenge lesson ito bwana tatko program ye bisi yanda bwana to kana paka saa 3 lesson no yakora ga iga saa 2 ne chirege kaiga erinde to gendere na manganande so tinko manya chikwa ni cheikire tafadhali wanijulishe erinde to babange bosiga iga Mauricio Lucas okay egento naro cha selection inkiringa ki nyasao ito no munyamabera nande no igabwate chisel Jones bokora mboyora akorere nyasai nande bina biaye igo bide byaburunge noroje bina biaye bina biko nachua mbiri bune bienseye biko na kino bokora bwata makire kiniere byaye byaburunge nande ni tueka tukwena kira bali torabanya ibe igo egento na korengere linkanse kwebuli ngaki bone bine bienseye birabwika ni bine biensai nkanyora nga bine bienseye mbiko beka na bine byanyasai ekyagera abantu bako bikora agabarabanya ibe igo mbiko bwekana lakini asolio ole bune chachi nkorara rande njengo koranda alise poti korara rande nga omonto oli ochikona kirwekina na enere ga goteba chachi gete ali kona kirwekina kona ali kuigubiya inkiego era gotebe chachi yu ya kona bwate justice yani maraga maraga chakona chira chakona chira kona ali gokora kinale kuigubiya omonto ye kara kona chiru no yata gete ada agoisane igo nyasa ito nere igale umuntu urubuna mabera amangi negento kyo muisana gatebe ngari ki twatebi twasomile nga ebina bito bigendrete kale tolimo igato gendrere weitia kwangame bibito kale tolimo kale weitiri swali na boli ngaki kale weitiri mangana ali kwakoleta kurumaiga nakyako kale weitiri gago tinywa arabasepu nali sakara likote le plan ngende nki kale weitiri bibionsi bikwakale kurumaiga bikwe lakini mone eboli igogo na byali wait byatinyu aikira lituko byali ko wait kwatinyu boli igo tigatuitie kera tole moyo ikiagera kera kwa kuri kende ke lena ntetege kyo mugako yakwaniro mulisia nkiringa ki toinyure gentekemo inchiri bi kerengeli kiliwate guri bi nabi gokora kana gitureti ka ikinyoro na koti umuntu itamage gora ruchibese to tware kerengeli kyoka gerenga na iguru naboge kali egeto guchiguikira ni igoro no goitabira na paka saitani itabira ngambi ekera obara buka bora arorekane timesina muna ndo muri tulia obara arorekane kina kiribu na kene chire kertu agasomire nga oyo Lucas ngakware gokora hema rigereria
marigiriria nichibijanchiro na kire gintu kero aibye ko manyeno goita banga gukina mutakura na bakikorete gintu nabokire ige kya Nyasaye nkenga buna bachachi bako na chinsi nkerora kanekere maiso marore na ndekere buna gya korete gintu kiaringi muntu narogori gaigana ekina kyo muntu gigosieko gose gitabu kyo muntu gigosieko kera obugimo bwaye bwekero moerio ikuno gotebe kera kure oteba na bire cha moyare era raisa kwangama na beru saitani ikia tayari erpie ko manyene gake na kitakurite nkaitabu ikinda mentira wa sinde kinkiringa ki saitani na etu grace period yaye yo waitia akanga ama abira ya gasieko ikia yengena chiri iyo mabira ya siekire kia yengeri gocha kana saitani ama abira ya siegetu no grace period akiaga no ne rare bio kamanyite kia yengere Yamana togendere kurwari Paulo. By the way, na pere sendira na yato tebet. Mungina wait na tebet nga there was a time kina kia saitani kia linge nga there was a time wa etulibaga. Lakini akana cheki na bekange ngeke okora gintu ngeko. Ekarachi koira na kanyora ya kodire gintu. Gesie kirore. So Nyasaye tali uchu ngapo na bona Nyasaye ngakingana na matera manda chikobo konyo lingobo kaiga ginte genge ngunjukeiga. No kokia ali ya kodire gintu kia Nyasaye tali wanjeri. Bien bueno. Nanchi geto na roda seresi ni ga koste yaba ke go twegeri ne ringa litanga Nyasaye no mochenu nebi nabyaye nigo birabye bichenu nabadia barabae abanyaboronge ime ya Yesu Kristo mbatorigwe asinga kichiria chekina biamono Paulo Paul Enje na wana rote baiganga na mbeyemo unatomenyete ogochora kwa ngoroki the changes you make unomenyete bona iga unawachora igona libena tirete kina ingaigo ekatogo make choice cheito ogochora kwa ogochora gada chore kobensemo ya Yesu Kristo elinde toikero gotore wakana kale naende nakitogochora na mbeyamo yesaro tira inyerere enyaroro tuwate machikaye tokore emerimo yawe n'umukia tobabegenwa nanto batokwabira na into asintwe chinga kyose ende tamenye asobuya bwa Nyasaye tobaba mubabo bali baite ko muruto tegoro yamare na into gokora judgment to gotuna jira abande bina nto bako to nyachiro to kuna jira abande bina ekero emyaka eriwe yemera ere igo Nyasaye no muikerano ana bakora ni twes totoreke tomorole kera ko na gore amare biamon Nje nali ke na ro renga kene God will charge the world Nyasaye nana chire nsekina na amangana tokorra so boiko buense atalia yewa and justice chitokorra chichira so boiko buense chira kinya sense nchigo chikoboro once kero yesa ko irana seka Nyasaye ko irane ria kabere agita kunyara kobaga koboro roiga ana makoranga ki amana rorra tatu ako atakire kugendera kobasi birengere byaito buna tokera dokurigerie ngana ya judgment kosea ngana yekina ngana ya modeling ki igotogotorigwa aso ya by grace igotogotorigwa aso ya tu aba justified kose twachanwa aso kwegena lakini tu aba charged twana cherwe kina wetera ase ebikoru beito kose kwetera asar to kunyaka batogokora nana ranga ki ndonkira naranga nainche kembere nango sabana kobere ukuboki ukweri itangani igokora abogo sese ni wokonene gochi asa abantu amena asamwanya abantu ntu abato abalitora asobe ko bwensenga ikero yesa kwirana riri ukuboki kori gogo chikoba kweri itangani igokora abe ogwo sese ni wokonene ikyagero kuboki kori bali baraboki uberi kuboki kweri itangani igobara moroto te yesa igora samara buna twanya kuri itangani na bagende nabagenda ali igora asinchi yoko menya goikakare na kare ikia moira na ranking aki okuna chakwaye ani Nyasaye ni garo bwancha no bwancha ni bwa Nyasaye without justice igobra because and lawlessness unere sinyare kuna bakego tebe na justice without love na ero igera abe nga igere oppression na kego
okounereria thank you igera abo okounereria igo nga nyasaye unabwata obwanchani igako na cheki na kiaye kyaro kinga kounereria nkoiyo gocha story na nekina kya nyasaye aise kuna nyasaye aise kuna cheki na kiaye atabwati obwanchani gocha story igo nande igera abe nga nese igete osomo burukano getorororo igo nyasaye bunaro obwanchani na kiako na chireki na kiaye ene nande kere kibwate justice echirororo igo gosaba kwane naye gosaba ko nkoringa ki tobe exegonderia iranyora okuboki gukweri tangani Bia mono thank you. Na inche aso komentera kwa Mario litangani twakwa negoro ya Satan twateba Satan na jire twekina ndike executive judgment kianda kwa executive judgment elire final Nyasaye na akorte binebi mapema awesi kunyoro mugano Sodom na Gomora that is executive judgment Nyasaye akorete onyoro mugano we toigo that was executive judgment it was final onyore kakiria aba Israeli kara bali Misiri abana bali baitetwe the firstborns that was executive judgment Before batarachaga kunganya kuru Misiri. Yes igo Nyasaye na arogetie na begete some traces onyore mugano Safira igo Anania na Safira Nyasaye na abana tete kina executive that punitive is a forceful word lakini abodi koro kinga Nyasaye na tirete na Saitani kineke riako tugutukoro gocha sense ekia na rikiana chitwe bona mangana tokote bwanga enyanja nero ebekire gose umurro noro bekire umurro to bekire mwanya wangu umurro rigo bekire purposely for Satan and his angels bona mwanya wangu ko bare soana ni ororo ngiri getukia ekara bangire ko na twa kudiri turange igo to wesoya ase umurro tare ngoito orengo Satan okomenta kwa kwa Mario ngo umurenga abana ngo samba bali school especially kere third term mostly na asenja matem na matema na bako bekani kunebina kero muntu ko ngekina kwa ndo kambi kwekina by the way nyoro muntu itirenjera abantu bande ga bakwe bacha bata makabisa mbai gotangasa nga banyoro muntu itire asenge njongo chukube kwade ebina kuchukube kwade ebina ko ka statement so naturally go to ba tebina to ba tamatemo to ba to kambi. But how can we get ourselves from this? Ngo sema likito bata na ba Kristo ndo ndo soma manganaye. Tato soma kitabu kia Romans chapter 8 verse 1. Yoka. Aba Rumi isa no isato ekafunga gatangani. Kia kateba iga. Asa songa katanga there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus. There is therefore now no condemnation. Amangana to wa tase ebine binabere. Salvation is now and condemnation. Yani ogotoreka no kugambigwa. Condemnation and salvation. Elito wa sense ya salvation ebu koyare ta ko kosika ta aba Rumi sana sota yam. Bono na bono nkoga kugambigwa tikoli asa abo bale ime ase Kristo Yesu. Yani toiso kwancha tawe me ya Kristo Yesu njeli hata banga kabe me yane na njembe ya imbe me ya ino tobe me ya Yesu Kristo twakora mangane bina because ekato avere me ya Yesu na roko chakugambia na advocate na na judge ekato avere me ya bono kinange kwambi ngoi ekato kwa tu mwadi bakitole nere bona ayo kwanda kotini umatinge kina kwanda goenenete thank you chui kwanya wakorire abantu mbale bakoboriga omwana omoke oyo okure konyoro utaramanya ekiya nekebe nakia kugambigwa number 1 number 2 omonto kera kendo okwete utaramanya injili utaramanya Yesu naki ebina byabo bigocha kunacho epane lingi mana beko iraniria Rogers gako na goriye njira go kebeka amangana nari turatuka tu eternity eki nako na kira tali ntuto kamanyite buna kikana chire yakaro to uja guika iguru nari turatwari kinguru echo lakini for now aso mwana okuiborwa amangana igatigari tasimu asinya sai ebine bisibwa Nyasaye no muntu tana giteki umuntu tukonyotara taramanya kene maito yo manyire no taramanya njibuno mani tinkomanya ngare na taramanya kene ustaramanya lakini ekene nkiringa Nyasaye bieka ekero kyo moeli egento ire seni yale guto igiri nkiringa ritu kuri yo moeli twensi ntoitabe
ngekine kena kiakorete kintu Karo bia oroki gwaso to. ntubona abatwari kurira na abatotegererete tari abakuri abari moyo ngana chekina ririri Bono. aba ibono no gutunacha nkyo gutukuruya oyokorete kintu oyokwete ondaliansi akatasoma Biblia ntubwate there is something gikoro con science ni birengererio muntu ndabiansi okuru ku muntu nabwate con science gento ge kumusoera nabwate omuntu ime yaye okuru ku con science oyore ora machen always so ebenga tomanyeti bo Kristo tomanyeti kende ali asore you will be judged according to what you know bono according to what you know astoko chakera twice the best astoko chakera twice is the con science ile wanaita tamira neria kwa tabinga okwako okoibege to muntu nembobe okokore yani ngento ebenga ndiri osora ngaga Ayo wakorire bobe. Wakorire bobe ikina kitocho kwambiri kwa nyuma TV ndiko yamono sana chui muri senkwa bwate gento kose kya bwekana again there twara wasomegero ya wax ogokora nganga gwakorete mbiribye gwakorete kero kwarenge moyo gwakorete bintu birebiya asani ndibiche una kwarenge moyo ngikwara gokora ngwakora yo mino ngikwara gokora uno korenga likwa kwarenge gokora kwarengo birebiya ujasa abande ikina kitwata nga you will be that is justification by works yamono kina yo chakuba based on ogokora kwao nare goteba nga asenare nyasago teba nga ekero lido tamanyete korete tindochi indochi na ombeti igo nyasaye nero amanyenga nkwamanyeta maye ntuntu ko manya sikwamanya onye kwamanyete nyasaye na bago guchachi kolenga una kwamanya lakini nye kwamanyete nyasaye ko nga karochi. Thank you elder korete na elder kurwa nketenga na bakwana kinari ngoteba ngana te ko kubgatania mangana ya morisia kunwate abana yo morisi rukasi atebirenga no twaligererie to teba twanyoranga tuguturigwa by grace to are justified by faith and to are judged by our works yande magoteanga ibuna paura gotebanga ingakiyo gutamanya igo na umbetinga na aroje lekini mbara aikenga tinta etikotegerera nchiri eyibono tigangi bache tinyigwegerenje gongo gambi gungana nje igwete nabuo naro noche kugambi gunkikuye bachire totaye tegerera tinchiri eyu tukenyo na kero kiboye batu ebachanganje bana tinta etiko igunganeri tigambe ero tiagara tinyigwekene kinje go gambi gungana igwete yamono aldo ogerere na inyeri diswali sinari kwagotana bari ntutu amanyire gosi bari barabarai bari bairwo borabuobo mbache kugambi gu harshly will be judged harshly is it not true bororo yes kiageraye you knew and you assumed sasa hiyo inatuogopesha kama viongozi wa kanisa how harshly will we be judged bano ayenkwa yetu libaga pako kai uri baga yokora kai uri baga buno mubasta naende nkara nande ngakwana ekebe kiaso oborro bwego lakini akimenyerete unabona nena chino murandi ngondo mo chino murandi ngondo mutumani chino murandi ngondo moibi chino murandi bonde bunani nande kimanyete ngekinga kigere nekebe ngakiyokolengeli kiane kirawe more serious I think you are abano gocha gocherera saitan ke usibi ya pikira more serious and 15 abarumi ibere ekafungo kya 14 na 15 yasome kesongo maybe basome ke usibi baadaye for when Gentiles kero to kwana gra Gentiles abana abantu batamatinya sana abantu bebisako for when Gentiles who do not have the law by nature do the things in the law these, although not having the law, are their conscience also bearing witness, and between themselves their thoughts accusing or else excusing them. The conscience and the thoughts. Gentiles have a conscience, like verse 15. Yeah, ali kiroime as chingoro chiabo. That is it. So manya we chingoro chiabo ime ni gogo pastor inki twaegera ena lito chigokora a lesson ya itoye kwati wiki ena lito gokora inki twaegera bano
rero gotwaegera unekina uno murubiri bwekina ogendererete abatwaegera buyanga ki ekinege ogekore based on amakorwa itu amakorwa buna arenga amabe ekina gekumira namonaye naina batwateba ng'ikina igokera amang'ana amaya asibaria babwatetie oboronge bwa Nyasaye buna bono nyerena gwakorire ebibe onye turakora kibi ong'achire gose aye okageire bobe ekina kiarangeriwe ekenyoro rena ngakikwaranga naye no oroko ende kineke nabo maete pinga no aba produce video sitakora tigento teiyo ngakyo ende kineke majestically akwenda kwa metenga na motareta basaiti ekinge kore tigento kei bakinere bagakira obomera koko genda kumanyitenga inuba sukume mokore lakini ngoterra boli kene kore tigento kei bo ayo ngokore teke bukuna ese kine kibunge goteba se kitabu kemeranganinga ya kumunya ibako na kutama none kiratara kore tara minyokiwa igona batu asomanga Nyasaye gaikaranze teriria soeta sache no achenu nkuna kulikare kero monto ne bibya no gukora kwaye buno kwa kine kya gyakorire gento kyairire twamana konyoranga nyuma ga kurira mangana yo sipiye kinali kira mangana ya se bitabu kuira nali ekera gocha bono kagocha mabera akorire gento ekera kurumaria mabera neto kakorire ki asiekiru amane gocha getureri kebuge abantu mbarira atoke bakure tarinje tobasa kumbaro mbare nero era atoke bakorire gento bararire kuraso biko bwenze bari kinsemo ibere mbare era atoke babera abanyaburunge mbare bara abanyaburunge bararire nambara abanyabira atoke bararire ekerarache neriogiririne bari bonsi batoke bara abanyaburunge kimbere cyaba kikore gento kigoke baumira namo na Nyasaye nambaro ira atoke batarakwa bari kinsemo ibere bara abanyaburunge n'abanyaibe bari bara ababonsi pibare moyo beki kategorie kibere mbamorore awebire otabanga kirisoni kore gento ndi morore ekera ba mororire bamana gwatananika kabere bari bara aboke bara abanyaburunge baumira na bari moyo bara abanyaburunge baumira na Yesu Kristo asamare bari bara abanyabibe bari moyo mbacho ini abamuhabo asama kweli asemia kiria elifwe yemo na botwegera ntubona ntulinde bona especially bali tuli mutwa tumerane na Nyasaye tumerane na tata gati yamare togendeka bali tole gaige kanisa ya kweli ya kiabira especially akimogote bamena muno jenga tuachire bona tumana komenya nere 1000 years na batu asoma tumenya nere 1000 years ingitorabe togokora aba elibere se nimbate babuyana kurubunere se niyale goteba tuigori chibuku tuligererie kineke masekemo tuligererie chibicha buna cyarenge tokuna goitaba insai ga aronsa kera tokekerete pige sunte kelima kende nkeyo bana karatura akorire myaka iri be matu ari bina to itabire ngambu yabyana chetwe tu amenyira nero to kuna koragira goka bana tumana koragento tumana gocha bana karato guchigocha saitani bana na manore na bari babokire nga abangwana bari tubaite bana ritugocha na Jerusalem irengaki enya ribona tuachire saitani aboira arosirie segi ngatorwanie Nyasaye naruto mulero asiri bonsi pina bari bakwete bono bari bakwete kare na bari bande bakure ririye sakire bono bakure mbaboke bonsi bamorore bono bonsi pia karawo garagento tari agocha togocha mede mosa gusire genteke masa gusire genteke bono ari togochi gocha I think ne murore ngomotore nemurore bakogira muiro maiko ari bono togochi gocha ekara tu achire bono togocha tuligerete na saitani aboire segi akuruta magena umurero ogwe osambe osirienseye nebibe nobobe boro embeye tugwetera ige tunugoro na kore gento nesire ngaitanga nakaberera karabenga kiyo tumane gocha tutura na Jerusalem enya bona tomenye kare na kare makwiri atayo saitani atayo ngaine libotayo tomenye na tata kare na kare yani nguchikura ige na arabune kare forever abuno twakurira erese niye gochenya kare tochigokora ntore bono bune bintu birabe binya asense yerengaki enya amen ine lesson yegocha sarike 30 ne yemo esabato egocha nekirese ni cyakire kinya kiyoboteneneri yes Endra kategera kisi FM wanchu mategeria sitoga endra to korantero murobiri yemase yemo kurwase kanisa ya Kiabira babarenge bose igana abari baito beleson bono ko yekora tore tafadhali abashiriki mora tutegete totero batera kwa mwali tusabe batera kuri kwa kina okay 100 batera number 100 totene netwensi tusabe nkwana igaga ntekemo kanisa ye gose district ya Kyogo getene ne na Pastor Wilfred Magoma and with the
ruhusa ya elder tiganta na pastor taraika lakini ase ng'encho ntobwata balisi gaiga igo ntoremete ko bagaiga buna Kisi FM naende ntwariganigwa. Asante sana ase abari bagendereire gotegerera chikwaya chiatere bari barenge behind the cameras abatobere tokobwaterana na barobu mekanyambia mono korwa bwase studio korende nturakora ngokorotero gosaba kwa mwerio abateri batari riogi ya baterana ndenge kinyegendete tanamo kinyegendete Yesu ingonyara Singing chere chumeye biyamana singing chere radio na indi biyamana singing chere baro abatu bikira sembeo ne timu ye nene ya balisia kurwa kanisa ya kiabira biyamana singing chere bashiriki na bategereria bategerera nabo twegenire ngana inde no toye ewiki ende asokwegera elinde nyuma yo gukora lesson ye yo gosemerio konene na turara kurwa sobiko bwense nyuma yembera tutwara gosemerio konene akiyale ko babiyekero bantu bonsi bagwatane konda kanisa chiabo asema byalero otoigerie resiri eweke buyakero yo matu arubwansu no bote bwogoso akale na kale na kuboki wana kugenda kakale na kale nonya na batu asiri abayibuli baito batu asiri abana ba minto batu asiri abasani baito tutwaro gosemeria nga there is that glorious morning ekeraba chenu barabo kebonsi na intu abatole moyo bono omonene to moyo bokugasa na sobogi mobo erinde mambierie kero ne toka twararire diogiria audio gocha kwa kabere omonene toboke togendeka komenya kale na kale kero turaiguri bago ikaranza sikero gokyo bonene kurigeria chibuku nebi na bya kale na kale na intu tonaje na goitaba na kero yo maitabe twasabira siritera Yesu yoromubolia amen. Yamono sana panel yaito sengencho ye okobwatera nukuya bono nabo mogo chamo ikaranse ntogendera tene gepindi kia matera bono in the next 30 minutes or less than 30 minutes togo chakari gone kwa ya kiabira watara kori mwachakira li Paulo watara kori mwachakira na kuku abaire requested mochake na koroku kobwati gune kwa ya motemo mwamu babwati guna kiaba saanyo mwaikire Pathfinders na waralire kama walimu wenu wako mtakuja hapa kwa wimbo ntarachi kokora kabisa ntagetembara tera abantu twarengena barabu behind the mics kina Nimrod mwango cha muwevu gatachi kwa yalibaga elinde muganda musiba